Moye motle wa Sesotho Sermons and Programs, ke a o dumedisa ka lebitso le letle la Morena Jesu. Amen. Re boetse re kopana hape sabateng sa ho qetela sa kgwedi ena ya boraro. Ke wa hao ka mehla Moribe le Thapa, ke yena eo re tlang ho ba mmoho ho utlwa seo Ntate Modimo a re fuparetseng sona. Re bona lerato la hae le hlollang, poloko ya hae eo mehabelo ya hae ebile e reng e metjha hoseng holo. Re tlo kena ditabeng tsa kajeno, mme pele re ka tswela pele ke le mema hohle, memang metswalle, memang bahaisane, ba ratuwa ba lona hohle mo leng teng, hore ba ke ba tlotla mamela ditaba tse molemo, e le hore re tle re be mmoho re lokile mmuso wa Ntate wa Morena Jesu o tlang haufinyane. Re beha tsohle ntate, re beha tsohle baratuwa ho yena hore Ntate Jesu o ntse a re rata. Ke a leboha, ke kopa ntle le ho ya kae kapa kae re ke re behe mantswe a thapelo. Ntate Modimo, re a o boka, re a o rorisa, re a o phahamisa, ke hona. Re tlo utlwa lentswe la hao, re kopa wena ka sebele o bue le rona, o re kgothatse, o re hlabolle ka lona, e tlo tlise ka hohle hohle. Re matlafatse, re tiise ka lona, re tswale botjha hape ka lona, lebitso le matla la Moledi Jesu hape. Amen. Bana beso ba ratehang, sehloho sa rona se re bonang o tla ka maru. Bonang o tla ka maru. Yena eo ho buang ka yena eo thweng bonang o tla ka maru, jwang kapa jwang e tlameha e be le Morena Jesu. Ho tla ha hae la bobedi ke sehlohlolo. Leeto la bokreste, sehlohlolo sa lona ke hore Kreste a tle, mme a tle a sa tle fela, a tle a tla ka maru jwalo ka ha a tshepisitse barutuwa ba hae, jwalo ka ha le ha ba se ba le siko, manyolo a ile a fihla ho barutuwa ba hae a re, banna ba Galileya, le laletse lehodimong, Jesu eo le monang a nyoloha ka maru, o tla fela a kgutle ka mokgwa ona ono. Ka mantswe a mang, o tla kgutla marung, o tla theoha marung, o tla hlaha ka leru. Mme jwalo ka ha bukeng ya tshenolo kgaolo ya pele temana ya bosupa e re bonang o tla ka maru, mme mahlo ohle a tla mmona, e tiisa taba eo ya hore ruri Jesu wa tla. Dipontsho di teng tsohle tse supang hore Kreste wa tla. Lefatsheng le re phelang ho lona ho latela buka ya Timothy ya 2 kgaolo ya 3 ho tloha ka temeno ya pele, e supisa ho rona hore na re tla bona eng bathong. Mme batho e tla ba ithati, e be bakaki, e be batho bao ho thweng e tla be le batho ba phelang nakong e ho thweng ke nako tse bohloko. Nako tse bohloko ke tsena tse re phelang ho tsona, tseo maphelo a bana ba batho a kgaohang ntle le eng kapa eng, a kgaoha letsatsi le tjhabang le dikelang, motsotso le motsotso, e se ka taba tsa tlhaho fela, empa nama yohle e tletse ka ho bolayana. Seo Morena Jesu a ileng a bua ka sona re, jwalo ka ha le bone mehleng ya Noe, ho tla ba jwalo lotleng ha mora motho. Batho ba jwalo hantle, ba tshwana le mehleng ya Noe, nama yohle e tletse ho bolayana. Lebaka leo Ntate Modimo a ileng a ikwahlaya ka lona ha entse motho, ho a ile a bang a timetsa lefatshe ka morwallo, lebaka leo le boetse le tswile mmuhi hape, ho boetse ho mpefetse hape. Batho ba fetohile dintho tseo jwalo ka Timothea kapa Paulus a re ho Timothea, e tla ba senang lerato la tlhaho, natural affection, ba hloileng ba molemo ke dintho tse etsahalang hona jwale ha re itadima re le batho, ba nang le sebopeho sa borapedi, ba mpa ba latotse matla a bona. Ha o ba botsa ke ba Kreste, mohlomong ba kereke e itseng, fela nama yohle e tletse ka ho bolayana.
dintho di mpefetse, dintho di mafekefeke. Bonang o tla ka maro, mme mahlohle a tla mmona. Morena Jesu o ile a bua le baratuwa ba hae bukeng ya Johane kgaolo ya 14, a re ke ya ho le lokisetsa bodulo, mme tla ka ke se ke ile ke tla boela ke kgutle moo ke leng hona teng, ke tle ke le nkela hona teng. Hore le tsela la e tseba, moo ke yang le a tseba. Ha ke sa ye nkebe ka boya, mme ka kgona ke ye jwale ke kgutle ke tlo le nkela moo ke leng hona teng. Ditaba tsena tsa ho kgutla ha hae o ile a di bua haholo bukeng ya Mateo kgaolo ya 24, Mateo 24, moo ho thweng barutwa ba hae ba ile ba mmotsa ditaba tseo tsa hore na o tla kgutla jwang, ho tla etsahala jwang. Ebe ba hlakisetsa hore ka kgona ho etsa le tjena. Mme letshwao le leholo leo a ileng a bua ka lona ke la hore efangkgidi ena ya mmuso e ka kgona e tlale lefatshe lohle, e be bopaki e ntano ho ba hona bofelo bo tlang. Ho latela buka ya Mateo kgaolo ya 24 temana ya 14, o bua taba tseno, mme a bontsha hore e ka kgona e mong le mong a tsebe nnete, ho tlo ska ba le itatolang hore nna ke ya baka nka ba ka tseba. Morena Jesu wa tla, o tla ka maro, mme mahlohle a tla mmona, e sita le ba mo hlabileng, ba mefuta yohle ya lefatshe ba tla swaba ka lebaka la ho tla ha hae. Bukeng ya 1 ya Bakorinte kgaolo ya 15 temana ya 51 ho isa ho 54. Paulus o boetse o bua ka ditaba tseo tsa ho tla ha Morena Jesu. Yena o re, bonang ke le bolella sephiri, ha re ka ke ra robala bohle, empa re tla fetoha bohle ka ho panya ha leihlo, hobane trompeta e tla lla, mme bafu ba tla tsoha, ba se ke ba boela ba bola, mme le rona re tla fetoha hang. Hobane ho bolang hona e ka kgona ho apara ho sa boleng, le ho shwang hona ho apara ho sa shweng. E tla re ha ho shwang hona ho bolang hona ho apere ho sa boleng, ho shwang ho apere ho sa shweng. Ke moo polelo e tla hlaha e re lefu le metsitso ke tlholo. Sera se seholo ka ho fetisisa sa ntate Modimo e leng lefu, ho latela kgaolo yona ena ntse re bua ka yona kapa ntse re bala temana ya 26, e bua ka lona hore ke sera se tlang ho fediswa qetellong, lefu. Jwale hore trompeta e tla lla, lerata le tla ba teng, leo ka lona e tlang ho ba taba e sa kgutsang. Batho ba tla sheba hore na lerata lena ke la na, ho etsahalang kajeno lena. E tla ba ketsahalo eo thweng e universal, ketsahalo eo e tla ba e seng ya planet Earth fela, e tla ba ketsahalo eo ho thweng manyeloi a nyoretswe ho bona topolo ya bana ba batho, a nyoretswe ho bona ha Kreste a tla a tshwere mangata ao e le batho bao yena a tla ba kotutse lefatsheng, hobane ke yena monga kotulo. Ke ka hoane a re ho barutwa ba hae, rapelang monga kotulo hore a le romele bakotuli, hobane kotulo yona e kgolo, empa bakotuli ha ba bakae. Ka hona Bakreste ba lokela ba kene tshebetso e kgolo ya ho tsebisa batho ka this universal event, ka ketsahalo ena e kgolo ka ho fetisisa, e tlang ho hapa dipelo tsa batho, eo pelo tsa batho ba bang di tla thothomela ke tshabo ka lebaka la ho tla hae. Na re itukisitse na? Na re loketse ho tla ho wa Morena Jesu na? Bukeng ya Tite kgaolo ya 2 temana ya 13 e re, re ntse re lebeletse tshepo e lehlohonolo ho hlaha ha Modimo o moholo Jesu Kreste. Blessed hope, tshepo e lehlohonolo. Morena Jesu wa tla, ha ke a kgutsa. Tshepo e lehlohonolo. Haeba hona le batho ba lokelang hore ba hlohonolofale, ke batho ba letetseng ho tla ha Morena Jesu, hobane ke tshepiso e ntle. Tshepiso e ntle ho ba dumelang. Na re mo lebeletse na?
Na re itukisitse na? Wa tla Morena Jesu. Bonang o tla ka maru, mme mahlohle a tla mmona. Ha ho ba tla be ntse ba phela ba kekeng ba bona ho tla ha Jesu. Ba tla mmona. Ba bang ha ba mmona ba re ho mafika le dithaba, re weleng hodimo le re pateng bohaleng ba eo a tla. Athe ba bang bona ho thwe ba tla thala jwalo ka manemane a nontshitsweng. Ba qhome ba ya kwana ba re ko Modimo wa rona e sa le go lebeletse. Ba tswe ka hara mahaha, ka hara mafika, ka hara maphaho, ka hara mefilibithi eo ba neng ba ipatile ho yona. Ba re ko Modimo wa rona o re o lebeletseng ho re pholose. O tla bo le kae? Ke tla be ke le kae? Ketsahalo ena ke eo di-telescope di tla be di shebane le yona. Ke eo difarekekere, ntho tse shebelang hole, di tla be di shebane le hore o a tla. Diketsahalo tsa tsatsi le e tla be le tse tshabehang. Haeba ho shweng ha hae Morena Jesu, lefu la hae le ne le etse ho letsatsi le fifale, nahana hore na ho tleng ha hae o tla etsahala jwang. Motho e mong hore mafika a thothomela, le dinaledi tsa wela, letsatsi la fifala. Ke diketsahalo tse tlo tla di etsahala. Baeberu kgaolo ya 9 temana ya 28 e re le yena Kreste e ka kgona Kreste o ile a etswa sehlabelo sa dibe bakeng sa ba bangata, mme o tla bonwa la bobedi a sena sebe, ke ba senang, o tla bonwa la bobedi ke ba mo lebeletseng. O tla bonwa kgetlo la bobedi ke ba mo lebeletseng hore a ba pholose. Baratuwa ba Morena Jesu, Kreste wa tla mme o tlela rona. Wa tla ka maru o tlela rona. Ke hore na rona re mo lebeletse na? Re mo letetse na? Sebini se seng se re, Jesu mohauhedi wa ka, o tseba le tshepo ya ka. Jesu mohauhedi wa ka, wena o a tseba hore na ke tshepileng, ke tshepile wena. Ke le hore re mo letetse, re letetse hore a be atle. Na re itukisitse na? Bukeng ya Mateo kgaolo ya 21 o ile a ka bua taba ena. Mateo 21, ha o sheba temana 28, o re le lalang le shebe hodimo hobane tlopollo ya lona e tla be le haufinyane haholo. Ka mora hore a thathamise dintho tse tla beng tse di etsahala, ho tla etsahala tjena, ho etsahale tjena, ho etsahale tjena, ho etsahale tjena. O le hore le lalang ntho tsena tla ga di etsahala, le lale le shebe hodimo hobane topollo ya lona e tla be le monyako. Ka sekgowa e re even at the door, e tla be le haufinyane haholo. Mme be le re teng pele ya lehodimo ya tlala mosi. E tlatswa mosikeng ke ha Kreste a se a lokela hore a tswe. Mme ha a tswa ka sehaladisisong sa lehodimo, sehaladisong sa lefatshe mona, moprista e moholo ha ne a tswa ka sehaladisong sa lehodimo, mabitso a ne a batho a ne a ba teng, a batho ba tshwaretsweng. Ba neng ba sa tshwarelwa ba ne ba nkuwa ba lo lahlelwa naha thote. Ka mantswe a mang, ka tsela e tshwanang, ha Morena Jesu a etla kgetlo la bobedi, mabitso, di-case tsa batho di tla be di entswe ntho eo thweng ke decided.
ho tla bo qetilwe ka tsona di-case tseo, mme a se a tla kgetlo la bobedi. Ke hore na o tla bo le kae, ke tla be ke le kae ha di-case di qetilwe, ha dibuka di kwetswe, Kreste a tswa ka salisong sa lehodimo ka lebaka la mosi, ebe o re ho phethehile, o re it is done. Re tla be re le kae, ke tla be ke le kae, o tla bo le kae, ke tla be ke le kae. Bonang o tla ka maru. Ha di-case di se di qetilwe, di-case tsena di qetwa hobaneng? Hobane o tla ba bueleletse bohle ba ileng ba mo nka e le mmuelli ho latela buka ya Johanne wa pele, kgaolo ya bobedi temaneo ya pele e reng, bana ke le ngoletse hore le se ke la etsa sebe. Empa e ka ga le ntse sebe, re na le mmuelli pela ntate ke Yesu Kreste ya lokileng. O lokile hore a hlatswe bokgopo bohle, dibe tsohle. Re nka monyetla hona jwale. Bebele re dipelo tsa batho di tla ba feila kapa di tla hloleha ke matswalo. Batho ba tla tlala tshwabo, thothomelo. Jwalo ka hona jwale ho etsahala. Batho ba tsietsing ya hore na ba tlo phela jwang ha US re tshwara dithuso tsa yona. Empa Bebele re ho lehlonono ba itshepetseng Jehova. Bukeng ya Isaiah kgaolo ya 40 ho tloha ka temana ya 8 isa 31 re dikwankwetla di awa, ba batjha ba awa. Empa ba itshepetseng Jehova bona matla a matjha, ba tsamaya ba kgathale, ba matha ba fokole, ba fofa jwalo ka ntsu. Bonang o tla ka maru, mme mahlohle a tla mmona. Bonang o tla ka maru, mahlohle a tla mmona. Potso e kgolo baratuwa, eo re hlokang re arabe ka mehla, ke hore na re mo lebeletse na? Na mabone a rona a tukana? Ntle le moo, na a boetse a na le mofao bakeng sa dilampi tsa ona na? Na re lebeletse pula ya morao eo ka yona e tlang ho etsa hore kotulo e be kgolo? Kotulo e re buang ka yona ke kotulo ya rona re le batho. Pula ya morao, moya o halallang. Hore ele na jwalo ka ha bukeng ya Joele nna Modimo a re ke tla tsholella nama yohle ka moya wa ka, ke tla kgutlisetsa dipelo tsa batho bathong. Na re lokile na? Morena Jesu a re hauhele, a re thuse, re mo fe dipelo tsa rona jwalo ka ha re ngwana ka mphe pelo ya hao, mahlo a hao a tlo a kgahlwe ke ditsela tsa ka. Fela ntho re ka etsang lena le sa re tshwarelang letho le molemo, leo nako tsohle re kopana ntho tse bohloko, tse re tsukutlang, tse re bolayang. Morena a re etse hantle. Ke kopa re behe mantswe a thapelo. Ntate wa rona ya ratehang, ya lokileng, ya mahodimong, ntate wa rona ka lebaka la Morena Jesu, re a o boka, re a o rorisa ntate ka lentswe le molemo le re fileng lona. Wa tla haufinyana Morena Jesu, o rata hore re dule re lokile, re lebeletse jwalo ka ha o re laya ka mehla yohle hore lebelang, hobane ha le tsebe nako eo mora motho a tlang ho hlaha ka yona. Re a kopa ya re kopa matla ntate a ho dula re lebeletse. Re kopa matla ntate a hore lefatsheng mona re ipolelle hore rona re baeti le basele, re ipolelle hore re batla motse oo Modimo wa rona ka sebele le mothei wa ona. Re beha tsohle matsong a hao ntate, ba bui hohle moo ba buileng ditaba tsena ba le hona teng, ba etsetse ka molemo
ho latela melemo e tswang ho yena. Mme re ha ho etsahetse jwalo, e molemong wa rona a re la tswang le utlwe le bona hobane Jehova molemo. Re beha tsohle ho wena ntate hobane re kopa re tshepile lebitso la Morena Jesu. Amen. Baratuwa, thuto ya rona e fella hona mona. Ke lebohe moifo wa Sesotho Sermons and Programs, Ntate Thapelo Letete. Mme Mamojela Selebalo, le wena Ntate Seiso wa Mokwediti, Morena a le etse hantle baratuwa. Mosebetsi o ntso le o etsa o tswele pele ho fihlela Kreste ya batla. Qholotso ntse di le teng, fela re ntse re di hlola ka lebitso la Morena Jesu. Babui, ha le na le dipotso, le na dikopo tsa thapelo, di lahleleng le tla pele lena la rona re tle re di arabe. Mo YouTube, mo Facebook, lahlelang e le hore re ne re tataisaneng ka lerato ho ya mesebetsing e molemo eo Morena wa rona re retseng yona. Ke Moribe Lethapa ya reng Morena wa kgotso a le etse hantle ho fihlela nakong e tlang. Ha e phaphathwe.